Jottono phungkaham teilam sogo chini lob saja gospel channel o phaidingkai chung tini phungai siri kaitoni kokthairokno porilayana chung porilayana room songno polsi hormani berem gangke chibroi botang gangke sani simi bwrui jora sakao kokbokrok sijak tongo nini ta khukno majrata berdi poito rak thaya borokno norok yasakdi haifano botamo sa saya abonoti sawoi bobai tokra tarlaidi bebak chamungno chawi mano hwnui khoroksa poito khlaio poito rak thaya borok bo muihan chaya bebak chamungno chanai borok bo muihan chaya a borokno sakna ngeta wngthung phia muihan chaya a borok bebak chamung chanaino majrata berthung tamni hwnke bo kaitor baya sakjak tei khoroksani selengno majra bernai nung sabo bo seleng kahamda hamya abo bini nok phangse nayanu bo kaham ose ngnai tamni hwnke subrai bono kaham khlai mano o kokthairokni bisingti khe kaitor sung jotto khnai tongnai rokni sakao no hamri khlaitung tai mol burum ni bini chung sasa sini logio tongthung amen.